bathi bafundile abantu bakhuluma isingisi bona kodwa kabanabuthi. Ngiyekho bathi kwenzakalani kokwana? kunjani mfana wami? Awuyaphila. Uyangaphi uyiwani? le wangathi Khonapho kuzomela sikhulume manje. Umuntu nje khona lapha eTown kuzomela sikhulume manje. mina ngizwa bakuthi kunjani? Hayi, awuthi ngichaphise gogo kuleke. Yebo, Unamafoni lapha? amafoni lapha. Awami. Hayi angidafuni. Hayi, uphathe kahle konkonapha. Uphathe kahle konkona. Hayi, ngiyakuchaphisa ngudladla mina. Wancedi wanga khona lo muntu Ngwesivumo ngudladla mina. udladla ngabakobani abakho. Awudladla wesivumo vele ungathi udladla kuphela. Ngiyalapha phethela. Manje sekumele Uyangazi. andibe ngikuchaphisa la. Manje ufuna ukukhulunywe. Hayi angikuchaphisile so ubona ukuthi unento yamahala enikukhona lapha kanje. Kanti ucabanga ukuthi kuyabe kudlalwa yini mawuthi udladla wesivumo anti ngisuke eGoli. Kumele kubhadale. Yeah, kuyazomela sikhulume. Ngada ngile ukuza buya kusasa ngihlala lapha phethela. Mina nje ngikusasa mina ngifuna into zamanje khona la. Nami umuntu kabufuni. Hayi mina ngisuke eGoli ngihlale eHebrew phela mina ngihlale eHebrew into kumele inanzelela Hayi kuza uyakubisela mina Hayi manje wena mawuthi. makade umuntu wehlalo phela phakathi yena ubhadala Ngizakunika imali yakho khipha imali phela abanye akushiya khona lapha wona ngizithe does meter la does meter la does meter manje uphela does meter ngizakunika imali yakho. abantu ngiyadlala mina ngithi Hayi manje mawuthiya lapho umbalo zangikhipha la. lapha ngitshela ufuna ukuzenza wena owazi konke ukuthi does meter wena uthi abantu ngiyadlala mina mina ngumzukulu weshona phela ngumzukulu weshona mina umuntu owenza ngathi unjani njani gogo mina ngifuna la kuseTown la ukhipha phela zakubisela imali yakho. hayi khala ufake imali phela sikhuluma ufake imali sikhuluma otherwise mina ngiyahamba Hayi imali angila ayisihlambeke mntana womntana. sala ke khona ngibonisa ukuthi ngudlala abantu ngiyadlala mina abantu kuyadlalwa khona la hawu Uyimali. Yeyi wena mntwana. Yeyi wena mntwana imali yakho isimali yami lapha wena. Bakithi ngasethwa ke makhokho ba.